My Kasiebie jesteśmy potomce bogatych gburów, którzy w jedno mieszkali na wse, do tego godu w tacim języku, którego jak nie poznać doma, to i nigdy nie jest w stanie so jego dobrze nauczyć. No prawie, cie tak je. Łetim dzise w Kasiebie i świat. Adam Hybel, rocia bardzo serdeczna. A, ja wiedzę, na co ty dziś. Mesorech tejemy na lato z Dobrzyńcą, Kuelhani we Wielgi Wsi, solarium, a tyś biele zna i bade bukse. Studio Kasiebie i świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. W Kasiebie i świat wsiadł dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, flaster budowlano hurtownię Łegrodzenia, Słepsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Dzisiaj o mitach i o stereotypach na temat Kasiebów pogodzimy z naszym gościa Tatiana Slowi, gazetniczka i dzejorka. Witam serdecznie. Witam serdecznie. No dobrze, to ja ci je twój number one, twój taci mit o Kasiebach, ja ci prosto no bardziej rozpoznawość i robi nowiksi wrażeni. Drągo je mnie wybrać ten ulubiony, ale taką swoją mlesta tych najgorszych ja ci od wiele lat i może nawet sama je pływtyzia bez jakiś czas. To oczywiście mam. Wśród takich mitów je chwytlebe to, że no Kasiebi to je wies. I oczywiście to, że te kasiebści wse są, to je ważne, ale są też kasiebści miasta. I je cała ta kultura miejska. I teraz jak my nawet szykujemy swoich koleżniów, to je bardzo często gdzie jedzemy? No gdzie ty jesteś? Do wdzydzów, na wies. Do wdzedzów na wies, czasem na doli głeso, łebzyry te stery, kasiebści hecie. A tak po prywdze je bardzo wiele kasiebów, co nie wiem, ich umacie, upacie, łeni są wychowane w bloku, gdzie jest w Kartezach, w Kłestyźnie, albo w Wejrowie. I ta kultura tych lat setmat zesuntych, to jest dla nich ternych historia, uszło pokoleni, nawet pokoleniów dwych doslyde. To jest też historia nasza, kasiebska, ja ci me zabyciwome. Jedurnym placa, ja ci je znaja, ja ci przerachtował na przemiar wystywa tym jak wezdrzałe kasiebści hecie w komincach, w mieścich, kamienicach, mieszkania bardziej jak hecie, to je Muzeum Kasiebści w Kartezach. Tam możesz so doznać tego, jak mieszkale tyle, co abłe wycygnęle z tych psów, abłe prosto nigdy nie musieli wycygać, bo są urodzele w Kartezach, w Kłestyźnie. Kasieby mieszkali też w Gduńsku. O, to ty się mit, ja ci jeśli... I mieszkają. Kasieby mieszkają w Gduńsku, mieszkali w Gduńsku, a bardzo często cieja, że oni są w tych gardach jak Gduńsk czy Gdynia nawet, w zole stąd, że kładoch niektóre z nich jeździli do stocznie, do roboty. I to jest coś, co mnie w jedno w głowie nie mieści, bo je wtedy pitum, a ty cię słe płeczce płelści w Gduńsku, o tych pocztowcach, no jo, no kładach je cię, po polsku mnie odpowiadają. A ty so zastanawiał, kłagom tak richtig ty płeli się na tej poczce bele, to bele między innymi ma tej Kasiebi. Oczywiście, no nie wszyscy ci, co gdyle, że są Polakoma w Gduńsku, byle Kasieba ma, niektóre z nich mogły być z Kłecewi i tak dalej, ale no to jest też ten jeden z tych mitów powtórzywanych. Ja też bardzo nie lubię, jak to do mnie, gdy ale ty myśl ścioscy, że ty znajesz kasiebści. Ja nie znaję kasiebści, bo do mnie nikt doma po kasiebsku nie gdył. I teraz krajem jest to też nie nauczyła kasiebści z do doma. Ja ciała jak moja mama gdy ze swoim sosterką, albo z susa doma, jak ty dozdrzeniali gdyle między sobą, ale je nie jem jakimś ewenementa. Tak jak większość z kasiebów, je jem z moimi starszymi po kasiebsku nie gdał. Sobie też mój ojciec nie jest kasieb i tego języka nie znaje. Dzysy kasiebści w wielkim dzylu dla większości ledzy. Nie gdum się dla wszystkich, bo dla jakichś wyjątki są. Dzysy kasiebści to je sądną decyzję. Je musia so w tym języku na jakimś etapie mojego życia odezwać. Je musia podjąć wysiłek, musia włożyć w to swoje młece. To jest moja robota, że je w tym języku gdum.
Wyobraź sobie, że do kogoś, kto skończył germanistykę, gadają tak, jak do ledzy na etnofilologię kasiepści. Ale ty myśl cioscy, że ty kiedyś po niemiecku, bo do mnie nikt po niemiecku nie gadał i tego języka nie zna. Ale ty myśl cioscy, że ty znajesz franceści. Kto do ciebie doma gadał po francusku? Nie, jakby je to nie do pomyślenia. Ale nie jest to jakoś taka romantyzacja kasiepściego języka, bo to jest taci, w tym nie ma jakiejś pogardy dla kasiebizny. Procemno to jest pokazanie, że to jest tak święty, tak woźny język i tak bleści naszemu sercu, że bardziej sobie poznowo serca jak rozema i temu on musi w sobie wrosnąć we wczesnych, dziecnych latach, bo inaczej to ju Niemcy to. To je romantyzacja i to je piękny obraz, ty rodny młewe kasiebów. Ale tak jak on je piękny, tak też on je ten obraz, bardzo niebezpieczny do przederchani ty młewe. I do tego, żeby tu młewum po kasiebsku prosto wanorzec w postępny remia, nie? Że nie leno o tym, co ty gdył doma, ale ty się prosto o innych rzeczach możesz gadać. Wezmę chłopcleba ten mit, ja ci wydywam esoterysku, może je pewna słabsi, ale bez wiele lat, osobliwie jak ja cilenysce lat dosledę, nawet 20 lat dosledę, zaczyna kariera gazetniczci kasiepści, bardzo mocno było podsztrychiwane, że globalizacja i ta globalna wieś zabije kasiebizna. A wedle mnie je w całości odwrotno, że ten szek je często inszy. Że czedes, jak ty wycygnął ze swojej wse, to ty już nie używał tego języka twojego domycygłe, który wtedy mógł być twoim domycym języka. To nie gdył po kasiepsku z ledzoma w tym nowym melu, ale no przyjmał język, jakim tam gdylecia. Czasoma to był kasiepści, ale bardzo często to był wspólny. A język kościoła albo język urzędu, to w przetrywku kościoła to był polski, w przetrywku urzędu albo niemiecki, albo polski, w zależności od czasów. A dzisiaj jest tak, że gdy ty nie wycygniesz w świat, to ty tą swoją kastę ledzy, tą swoją karno ledzy, myśl w tej małej kasce w Cieszenie, myśl w mobilce ledzy, na rozmaitych forach internetowych, w kontaktach i w każdym momencie możesz tego języka użyć do tego, żeby gadać o tym, co ciebie interesuje, z ledzoma, jak ich interesuje to samo. To ty się weźmie. I myślę, że globalizacja tu dowolna ma jest jeden z was, to znaczy my widzące, co się dzieje w innych krajach, w innych kulturach, zaczynamy sobie w głowie jakoś normalizować to, że my jesteśmy kasiebi, bo czyli my jesteśmy zamkły, odizolowani w takiej sytuacji, jak my bele dyjmy na to w tych 90 latach, kiedy jakiś odemknięty na świat było, ale ono się nie tykało masów ledzy, to było taki płeciecy, że znamy coś nie tak, bo tu obowiązywał polski język, w telewizji go dałem inaczej, a my mamy jakiś niepraktyczny sposób porozmiewania się, a tymczasem dzisiaj my sobie obzorujemy rolci ze świata i widzimy, że to jest normalne, że jest wiele języków, wiele kulturów i niekoniecznie one są zrzeszone z granicami państwów. Co mało, obzorujemy też nawet karolci w naszym kraju i tak jak wiele lat nie wie wiele o kasiebach, tak my do pieździeterysku doznywamy wiele rzeczy o Polsce, o najróżnorodności. Ważne jest to, żeby my może tego nie dowiadywali leno z internetu i z rolków. Piękno, że one są, że jest taka oddolna inicjatywa, ale może by i za tym szło jakiś spłedli programowy, może o tej różnorodności kraju my byśmy mogli sobie w szkołach dowiedzieć więcej. Było kiedyś tak coś jak edukacja regionalna. I fajnie by było, żeby do tego wrócić i uczyć co nie leno o swoim regionie, ale dowiedzieć się czegoś o reszcie na jego kraju. Możemy sobie wdarzyć, co się dzieje podczas preselekcjów do Eurowizji, kiedy jedno z karnów zaprezentowało szteczkę lusterka i on był stworzony w mikrojęzyku podlaściem, tak richtig, to był zlepek języków rozmaitych podlaścich wsów. I tak jak niektóre były tym zachwacone, tak wiele lat zagadało Maria Józef, co to jest, to jest polsko, to gadamy po polsku. Ale tak w serii, że ci sami ledze chterny to krytykowali, nie mieliby nic procent temu, żeby reprezentowała nas frantówka po anielsku. Dokładnie, jo. To jest paradoks. I teraz pytanie, czy to jest taki bardzo mocno agresywny podejście do języków małych w Polsce, czy to jest
tak głęboko w nas zakorzeniono ta narracja, że to jest coś z buten sieku, nie? Warto by było to zmienić. Tak gdy też w latach 90. Ja ci miałem na nas mocny cysk, to ty się jeden z moich uledunych takich bardzo mocno bez mnie zauważywonych mitów, ja ci my w sobie pielęgnujemy, że młodzi ledze są sromią kasiebiznę. Młodzi ledze są sromią kasiebiznę, bo ja jak była w liceum, to jest sromiała kasiebiznę. Bo sobie powtarzają te ledze, ja ci byle tyma licealistoma w latach 90. może na początku lat 2000, a my jesteśmy 2 dekady później. My jesteśmy 2 dekady, łebczas jacich kasiepści funkcjonuje wedle ustywu, jak no język, i funkcjonuje też bardzo dobrze w szkolnym remie. Ci ledze, co byle dopiero są rodzele, jak ten kasiepści wchodził do szkołów, dzysy mają swoje dziece. Także my by mieli przestać myśleć z tym, że młodzi są czegoś sromią, bo jest o sromia. Znaczy, jest o nigdy nie sromia. I też im takim przetrywka ju, myślę, wychłodzeni z tego kompleksu. Dzysy, ci licealistce sikają czegoś, co ich wyróżni. I oni bardzo są świętne tego, co może być ich kapituła i co może sprawić, co może być ich związka, co może sprawić... Co może być ich hudbą na sobie. Dokładnie jo. Ja była w całości niedawno na takiej debacie młodych ludzi w Kartezach, gdzie ci młodzi ludzie w większym celu po kasiepsku, gdy leły tym, jak oni widzą świat, co im są widzi w pozdrzadku kasiebów, co oni, czego oni chcą. W tym nie było widzieć kompleksu. Jeśli przestaniemy gadać z tym, że to jest jakaś przyczyna do tego, żeby so sromiec, to może tak wiele ludzi nie będzie, tych młodych, nie będzie zaczynało powtarzać tego zanoma. Tu ja dodam takie swoje przemyślenie z pozdrzadku kabaretu. My tam od tych 10 lat, dejmy na to, jeździmy na rozmaite rozegracje i bardzo mnie so widzi taką obserwację. Z jednej strony smutno, z drugiej strony optymistyczno, że tak jeśli tyle lat nazad, a to nie jest wielki przedzyl czasowy, to jest dekada, ale na zaczątku było tak, że dość normalny było, że ledze w strzydnym wieku, dejmy na to, gadają do nas po kasiepsku, jak chcą załatwić ten występ, jak chcą się dogadać i tak dalej. Ale młodzi ledze, no ciężko było od nich wycygnąć jakiś godani po kasiepsku. Dzisiaj jest tak, że bardzo często już ten strzydny wiek, to jest wiek ledzy, którzy nie są w sztandze gadać po kasiepsku, ale za to bardzo lubimy grać na łesmenostkach, gdzie podchodzą do nas ci młodzi ledze, bo przebyciało ima so, że 2-3 lata temu oni chodzili przez rok na kasiepści, wiele nie zapamiętale, ale w jakimś takim przebłysku próbują do nas gadać i to jest super, bo to, co te godały o tych kompleksach, które są przódę tykały młodych ludzi i ci ludzie dzisiaj myślą, że one są jakąś normą, która nas nie zmieniła, to jest coś często abstrakcyjnego dla tych młodych ludzi. Oni nie rozumieją, jakby ja i Marzek, że ale was sromi ta tego, nie, że jest taka siebie, to oni by są tak zdrzele, ale co idzie, jakby czemu, nie? Ale widzisz, bo to ty się tak, że jak rzekniesz kasiepści alfabetę, tej ledze bodu myślę tym, że zarysku wycygniesz ta 5-linia z łebryską i zaczniesz śpiewać. A czasem ma warto pomyśleć, że kasiepści alfabetę to są te postępne kohorty demograficzne. Prawie betę, prawie alfę te rysków chydający do akademiów i na rynkrobłe te Z, ci, które mają po 30 lat. I te komplekse milenialsów czy boomersów, to je już dla nich historia. To jest taka historia, jak moi starsi opowiadający miały o czasach PRL-u. Ja po prostu nie doświadczył tego, mogę so spytać ludzi, którzy to pamiętają. I jeśli idzie o te kompleksy, to tyś widzę, jak bardzo ci młodzi ludzie prosto nie mają tych kompleksów, nie wiedzą, czemu mieliby nie gadać po kasiepsku, ale z drugiej strony tyś jak ima uzasadnić to, że warto gadać po kasiepsku, bo okej, oni nie mają kompleksów, oni nie mają blokadów, ale z drugiej strony mają tyle możliwości, że czemu prawie ta możliwość gadania po kasiepsku jest dla nich okej. I to też jest coś, gdzie my nie rozumiemy nalezt związku. Uzdzimy, że chłopcy, jeśli idzie matura z kasiepścigłe, lży bało bez dłodzi czas, dostać z tą maturą kasiepścigłe na równych prawach na uniwersytet, nie na Gdańskim uniwersytecie, oczywiście była wyjątka była kasiepsko-etnofilologia, ale na przemiar na psychologia na Uniwersytecie Warszawskim. Że
kasiebizna, tak jak każdy insi dredzi cez język, traktuje nie znyłu filologiczną największą uciebnię w regionie, bo z tego co wiem, to na slawistyka się tego nie porechują, ale rechuje na przemiar Gdański Uniwersytet Medyczny na tych cierenkach sparłączonych z naukiem o zdrowiu. I musimy myśleć o tym, że nie każdy, kto zdywy matura z Kasiepścigłe, bądź chce iść na cierenk filologiczny. Mało tego, nie każdy, kto chce się uciec z Kasiepścigłe, bądź chce zdywać matura z Kasiepścigłe języka. My też wybieramy niektóre przedmioty. Ale fajnie by było dostrzec to, że ci ludzie, co na przemiar zdywają ten kasiepści język, mają insi w sobie związek. Oni wiedzą, skąd oni są. Możliwy, tak zupełnie socjologiczno, jak my by na to wezdrale, że oni będą bardziej chcieli tu łestać. To może jak chcemy tych specjalistów, żeby oni po studiach nie jechali za granicę, ale łestele tiłe, to może te insi cierenci też by miały punktować ten prawie język, bo to jest znanka tego konkretnego człowieka. Wiele uczebniów, w tym te lokalne, tiłe, tego już nie widzą. A to jest coś, co myślę byłoby bardzo mocno do wyskoni. A to jest następna tema, jak baro to, co jak nas nie widzi wortnosce kasiepścigo języka, a widzą to instytucje, gdzie z buten, no choć byle przykład ostatni Wepereł, Elobłesko, chterna premiera swoja miała i swoje wykone we Warszawie. Czemu nie we Gdańsku? Mamy doch binowy warenci. Mamy binowe warenci. Co prawda opera bałtycku nie ma takich binowych warenków jak opera narodnu we Warszawie, ale myślę, że tu łekrum binowych warenków zafelało jeść ciegłes. Zafelało być wydywom jest o tego wezdrzeni, że to jest wyrtno historia do opowiedzenia w całości po kasiepsku. Bo to, żeby gdzieś tam wtrącać cile kasiepścich dzieciów, to na kultura ju przestywy mieć z tym problem. Nie? Ale żeby coś zrobić w całości po kasiepsku, to ta cigłe bidenku my jeśli nie mamy. To, co je weźmie w przytrywku tej opery, o jaci ty rzeknął, to, że bilety na ten szpetyciel można było kupić normalno, bez strony internetową. Ten szpetyciel był normalno w repertuarze, tak jak każdy inny szpetyciel. A z drugiej strony mamy chłodslebę nają instytucja Teatr Wybrzeży, gdzie te kasiepści teatry też są w Puszczy Wuny, ale one grają w dzień wolny dla tego teatru, bo w poniedziałci, łebcia dniówka się przychład tyle lat. Dobrze, że taką inicjatywę jest, ale dlecie na takich warunkach. I kupianie biletów przez maila zrzeszeniowych to jest przy całym uwozianiem idlo zrzesieni, idlo wszystkich organizatorów tego, bo fajnie, że coś takiego się dzieje, ale równak jeśli je coś na zasadzie dzisiaj, kiedy za jednym knipsniancym i blika moś bilet zapisywani są na maila, no to generalnie to jest trafiani do ledzy, które już są w tych strukturach, a nie do kogoś, kto może prawie w tym sztuce płaciłby taką potrzeba, żeby mieć łączba z kasiepską kulturą. Dokładnie jo. I to jest coś, co mnie nie widzę. Ty to też pokazywy ten tyciel. Myślę, że to, co jej się weźmie, żeby rzeknąć o tych naszych rozmaitych mitach, to też je to zrzeszeni kasiebów z netrum, bo to jest coś, co je naszym związka. Jo, wert je pompować w sobie taką swionda, że je wiem, nie wiem, jak rosce zbłeży i tak dalej, ale bardzo często je tak, że jest w swojej roboce, jak u nie jest sparłączoną ze wsum. I jo, jest wychływa na wse, to jest dla mnie wielki związek i je te bardzo lubię, ale zdarzywym jest to, że ledzę jak ja ci mnie nie znają, czeją, że jest to zajma jakaś bizną w swojej roboce. Są takie sytuacje, że mnie pytają, a wie was na gdzie by taci jejka, ale taci zewse dobry kupił, nie? Bo jeby chcą zamówić kurę, taci, jeby sobie je zamrozeł, nie? Ale taci, że były zewse. Wie was na gdzie, co tak może być?
Bardzo często je tak, że je wiem, ale je wiem nie dlatego, że je jem z kaszeb, ale dlatego, że czasem idę z mikrofona do tacich ledzy, jakby czerenki odwrotne. Nie wiem, czy to są też na taci pytania w swoim dziecim natyku. Wiele razy. Do tego tyś je coś takiego jak podważanie kogoś z kasiepsko z cebłe, when nimo łącz bez tym. Pytanie, kiedy się dostał językowi, co to znaczy, nie wiem, czy teraz dobrze wymowią, to była irkanka. Jeta ci urządzeni i przedolmacił mnie to chłop jak no oliwiarka i mnie to jakby rzekło dali teli samo, co ja wiedzą po kasiepsku. Nie wiem, do czego to służy, sprawdziłem, to było urządzenie, w XIX stuleciu było używane i to było coś na zasadzie, no jak ty możesz bez kasieba i nie znać takiego słowa? No nie zna, ja byłem, nie używam tego, używam za to laptopa, używam mobilka, wiem co to jest, wiem jak to się nazywa, wiem jak so połączyć i jakby je taci oczekiwani, że ktoś, kto zna kasiepską kulturę, musi ja znać na użytek jakiś taci żywi uczbę historię. I to jest postępny taci stereotyp, myślę, który koziena ma być osadzony w historię, a nie w dniowosť. Mity, które są też w kasiebach, to że są... To jest mit, ale płełowale tego mitu i no ma pokazywanie leno ty płełowe szkłedzy, żeby teraz jest dobrze zrozumiano, że kasiebi to są dobry robotnicy, bo to są robotcy ledze. Co je w tym szkodliwego? No nic. Ale powtarzanie leno ty stronę, że kasiebi to są belne robotnicy, sprawia, że jakby to mieli rzeknąć po polsku, nie? Że to są dobrzy robotnicy. A gdy mamy tą informację o tym, że oni są też robotodywycioma, że to są też ledze, jaci robią geszefty, że to nie są ledze, jaci są leno do zatrudnieni, żeby zrobić coś dla kogoś, ale że oni też rozumieją robić na swój biznes prosto. A kiedyś to też się weźmie, prawda, u nas. Myślę, że z podobnym rzeczami mierzą się natywni mieszkańcowie Nordowej Ameryki. Koło nich są tacy stereotypy, że ten Indianera to jest taki udechłewiony człowiek, że on dobrze rozumie nytera, że on cieje spiew ptocha i wie, jak ci bandzę witrowiodro, bo on tak dobrze to rozumieje. I to brzmi bardzo pozytywno, to brzmi bardzo piękno, my tego ima zazdroscymy, ale no, nie zatrudnisz kogoś takiego w firmie IT na przykład, a tymczasem dochłon może być genialnym informatyka, czy jakimś tam specjalistą od sztucznej inteligencji. I wiem, że oni też ima so to jakby odbijo cikutką, że z jednej strony taki romantyczny i piękny obraz tego człowieka, który nigle tu prześle, tej zły kolonialistce, to on był tak zrzeszony z nyterą, że on to wszystko dobrze rozumiał, że zabociwamy, że on jest takim samym człowieka jak wszyscy inni. Nie wiem, czy to widziała taka rolka, jeden prawie jakiś instagramera prawie od nich zrobił coś takiego, że jeden człowiek wzyro i wzyro prosto, jak no ten Indianera, gdzieś tam dalek i myśli sobie, je to mój kuzyna? Nie wiem. Dobra, pomacham mu. Zaczyna mu machać i pokazał to w wspomnianym tempie ze zwanka takiego fletu i wtedy jak komentują, że wzery, on błogosławi zemia i coś takiego. Także prosto tak to wezdrzy i pewna meka siebie tyś jest tak postrzegany, jak no tych terny są dobryma robotnikama, którzy wstojają w jedno o 6 rano i zaczynają robić, bo ju te kurę go budzą, no bo je wiedzą, że te kurę to on ma doma. Jak jeden kiedyś te żaluzje doma, nie je wyźni na jacim piętrze w redze ty mieszkasz, ale kurę swojej ty gwes nauczyjesz. Jo. No, mamy taci romantyzowani łebryzu i czasem małe nie wyniki nawet ta romantyzacja z lachich intencjów. Ale ze wszystkim trzeba pasować. We wszystkim trzeba uzdrzeć tego człowieka, jak je ciłe i tere. I to je jego juwernota. Oczywiście, no niektórzy bardzo mocno czują, że to jest juwernota jego przodków, upów, umów, wsiude upów i łejców, nie wiedzę dla ich, ale to jest juwernota tego człowieka. Jeśli żyje w tych czasach, tiłe i tere. I ta jego tradycja też może być realizowana tak, żeby jemu było wygodno i żeby on czuł, że to jest jego. Ale jest jedna kwestia, tak zwany larpowani, to znaczy są ledze, których są uznowo za kasiebów i za takich, którzy są sztylizeją na kasiebów. I jeśli nie wpisywać się w stereotyp,
to możesz być uznano za larperka, to znaczy za taką chterna rozmieje znaje są na kasiebach, rozmieje odgrywa co rola kasiebci i teli. Ja so z płetką tyś w strzodowiściu robotę z tym, że kto godo, o, tego dość po kasiebsku, super, bo ja pamiętam, kol nas tyś bele taci kasiebi, był taci jeden, co pod kruma w jedno stoju z budlą i jego białka na niego szkalowa i to tak fejn po kasiebsku brzmiało i dla niego to je bardziej, to są rych tych kasiebi, a ja jem larperą, no bo ja nie zachowiwam, co jak ty wspomniony ledze, nie? Ja też uczyła cię na zaczątku swojej roboty. Od człowieka ja ci był z częstońszego regionu Polski i nie był z Kasieb, że powiem to po polsku. No bo ja zatrudniłam ostatnio takich stolarzy z Szymbarka, no i oni tam na przerwach, jak nie robili u mnie w domu, no to sobie rozmawiali nawet przy piwku. I oni zupełnie inaczej brzmieli po kaszubsku niż wy. Ja to wszystko rozumiałam, ale to było takie bardziej kaszubskie. I to je to, czy to było, wydaje mi się, że to nie było bardziej kasiepsi, ale to jemu bardziej odpowiadało z tym, jakby pozdrzadka na to, jaką ta kasiebizna by miała być. I my musimy się też nauczyć z tego, żeby rozumieć trampnąc nogą, żeby zwerbalizować to, co nas gniece w tych słowach. Bo ja myślę, że co nas gniece, nie mujkać z tego, nie gadać adekwat to sumleność puerte, to nie je wyźni. A weź luzuj buksę, co bodzesz co nadyma jak żaba, to tak wiedno gydają. Nie. My musimy też się nauczyć z tego, żeby rozumieć co odpowiedzieć. I wiesz co, teraz mnie się zdaje, że mam swój ulubiony mit. To jest mit o tym, że to jest leno hejt, na co stać się głębanie, bo ma odpowiadać, bo docie karmić strola i tak dalej. Trzeba mieć twardą głowę. I to na czym inny cała, to jest najważniejsze, z hejtem sobie trzeba, z hejtem nut sobie radzeć, ale to nie znaczy, że my go musimy wstrzymywać. I to, że po jakim stoją spływy niby jak po kaczce, może nawet nie spływy, bo on to gdzieś indziej niese, to nie znaczy, że to go zwolniwy z odpowiedźce, z tego, żeby gadać nie. Wiesz co, nie pasuje mi to, co kiedyś, jakby to nie do końca je tak. A weź drży na to z innej strony, albo może pomyślę, że jest na moim placu, w moich butach, że ktoś tak gdyły twojej kulturze, ktoś tak gdyły twojej dzylu, twojej desie i tak dalej. Bo ci młodzi ledze, o jakich my gdyleś nie mają kompleksów, może nie będą musieli znosiwać z tych samych hasłów obrazlewych o kasiebach, jak my. Ci, co tak narzekają, że ci młodzi są sromią, będziemy na te teksty reagowali. Godu mają jakiś półgłedzone, jak dobrze rechuja i jeść nim ume wyczerpuny tymę, także płe pauzę wrocimy do rozmowy z Tatianą Slowi. Ale to jest to solarium? A tu jest galotów mają, a wsiadci go. Ewele. No coś ty mają. Sromu te nie ma. Jena seja. Pochwalony Jezus Chrystus. Watumota to solarium, jo? Jo, bo ja so chcę palec, bo sąsad on mnie so chwali, że on był do Maroko jachuny, a taci fejdłe palony on przeszedł. Ja so myśla, te diable, te mnie Niemcy so chwalił. Ja so tu fejdłe pala, ja mu rzeka, że ja był w Egipcie. O, jo, ale ja widzę watumota fejn, to aż tak świeci, jo, fejn to je, jo. O, tu idę kupić, bo ja chcę tym mojej na walentynci coś. Tu też taci... Ale to... nie, to jest za mały. A coś to je? To ani to na cece nie je, ani slotka nie zakryje. Weź i to na usie nałożę, co to i nie przewieje. O! No jo! Dobrzyńca, solarium Kuelchani, Wielgowies. Mume tyś biele zna do kompanii i takowa wieta. Studio Kasiebę i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Tacich platów ja bym musiał wiele to metrów wyjść, ja sobie ich spitam zaraz. Witum, a co, dzyseme w lesy nie jest me, drzewa me nie wynoszą, co? Panie lesny, że ja tam rozwezna tam pora wietewków cię tam na święta, żeby te moje wnuci mogły degłewać z tym jałowca, a we zare robić afera. Wietewków, jo,
Ale żeby teli wietę w kufnażną, żeby to w trzech łenie z lasa wycygać, tym będę głową cały Gdańsk. Oj, tam wy nie woźni. Ja tu, Dobra, chcecie to zgipsować? ja teraz muszę taką inwestycję zrobić, bo mnie są plany zmieniły biznesowe. Plany biznesowe, a ja ci wymielę przódę plany biznesowe. No przódę ja sam mógł w tym siurku drzewo trzymać i nim handlować z tym, co ja ja tam miał, a teraz jest ten biznes sepnął, bo mnie tam schaltowele. No i teraz ja chcę to na mikroapartamenty przerobić i sceny są zrobić, traci załowy eleganckie. Ale tu w Kolcyger to oni mają też płotę, nie? Jo. Ja muszę płot założyć, bo ja wczoraj kupił węgiel, 2 tony. Dzisiaj rano wyszedł i widzę plus 1 tona łystała. Kto mnie to ukradł w nocy? A propos tego węgla, ja tu muszę kara nową kupić tyś, bo ta co ja wiózł ten węgiel, to ona tam w tę dziurę wpadła, to kłęło, co tam płęło mało, bo wam tam ta droga do swojego budynku nadleśnictwa, to wam ta tako bele jako, tako dziurawa, że to zawsze z błęga. A oni tu jest flaster mają, to co ta droga uprawia? Dobrzyńca Cygiert. Płoty panelowy i betonowy, flaster do chłodników, materiale budowlane i gipsplatę. Cygiert. Serakłewskie wigłyda. Ja przebociwam dzisiaj godumę o mitach i stereotypach na temat Kasiebów. Próbujemy je łebaliwać, albo może potwierdziwać, bo rozmaice to może być w rozmowie z Tatianą Slowi, gazetniczką i dzejorką. Patriarchalizm to następno temat. My Kasiebie jesteśmy patriarchalny. Ja ci czas nazad Stasia Budzyś, autorka choćbyle reportażu Welewetka, napisa artykel o sytuację na Kasiebach, gdzie chłopi rządzą, gdzie ciężko je białce naprzód idź do szkoły, rozwinąć co, zacząć jako spole znowu aktywność we wiejściem strzodowiściu, później ciężko i biodkwewać z siełtysa, wiedzę z chłopa i tak dalej. Nie chcę, żeby to zabrzmiało weścierczo. Ja jakby znaja pewna inną perspektywa, musia też podsztryknąć, jeżeli by ktoś miał wątpliwość, że jem chłopa i to jest też inna perspektywa z mojej strony. Jak no ktoś, kto jeździ na występę organizowany przez te mylowe strzodowiścia, części widza liderci molowych spoleznów jak liderów. To białci złenią w sprawie występów, prowadzeni, rozegracje, organizują to, a chłopi cole mało mają tam rolę pomłecną. Ale uela, żeby to białka sobie powiedziała i o swoim doświadczeniem rzekła, jak te to widzicie, że poprawdza je tak, że na Kasiebach chłopi w tych mylowych strzodowiściach albo i w większych strzodowiściach mają władzę i nie chcą so nią zelec? Wiesz co, je tyś czyta ten artykiel, o jacim te kiedyś i tyś jem so nie zgłedza, nie mogę so zgładzać z tym, że on opisywy kasiebizna, że jakby je znak równości między tym, że kasiebizna i patriarchalizm. To znaczy takiej sytuacji, gdzie białka my ciążko, można naleźć w szodze. A jeśli my będziemy zdrzeć chłodstwo na historię kasiebiznę, to i wart jest sygnąc do opowiedzce z pogręci międzyłajnowego, iż przedłajnowego. Anna Weiming piękno spisa swojej wspomnienci. Jak my czytamy Anna Weiming, jeśli kasiebskie i kasiebszczego doświadczeni nie można mówić, opisywy swoje relacje do mycy. Ona nie pisa pod kąta tego, żeby to było historyczny czy feministyczny. To prosto wypływało z niej. I to jest dzysy historyczność. Tak my by to gdele, że to jest taką kasiebską historia. To i tam jest taki obrys kasiebszczego do domu, gdzie Waits przychodzi z roboty, jak no kamerdiner u niemieckiego Bauera, tak richtig ubrana von der Recke, i wszedł ci detci, dywy ty białce. I to łena zbiery na to, co oni kupią. To łena decyduje o tych detkach. I teraz kupuje 20 latach, a na Weiming sożeni, jej chłopa je, to ty się dość weźnie połączenie kulturowe, jej chłopa łystywy oficer Armii Białej, Rosjanin, Mikloś Weiming. I łena nie nazywa tego wprost, że je burzono, ale widzę jest tych jej wspominków, że ona je bardzo zdziwioną, że to jej dywych to detci. Że jakby z tej wspólnej kasy, to łen łedzeliwy jej detci i łen rozrechłowiwy, czy łena
ju do zdrzenia białka, chterna zarybi swoje pieniądze, rozumie nie ma gospodarzec, bo kiedy Unii doma na tej kasiepści wse było często odwrotno. Nie? Jak my wezдрzymy na historyczny dokaz, tej bardzo często było tak, że ta gospodarka po starszych, nawet umie tak doma było. Historia mojej prababci, chłodslebe, z jednej a z drugiej strony, że ta gospodarka wśród rozmaitych dzieci trafiała nie jedno do najstarszego syna, ale do tego, kto są starszym najbardziej widział, jak no ta persona, która z nim ma łestynie. I to często były białci. Ja myślę, że też warto było wzerać to, o czym ty gadał, że białce drągłe i do szkoły i coś tełcec. Nie wiem, jakie tu są na to socjologiczne baderowania, ale ze spisenków spoleznowych wychodzi dość jasno, że białci są lepiej wykształcone od chłopów, nawet na wsach tak prosto je. I nie wydaje mi się, żeby na kasiepścich wsach było odwrotno. A jeśli gadamy o białkach władzę, albo to, co też jak i co mnie so bardziej widzi o liderkach rozmaitych, mamy na kasiebach gardę, mamy na kasiebach gminę, gdzie rządzą białci. To nie jest pieśń ostatnich relacjów, ale to jest sytuacja wieloletnia. Ja pamiętam starostka swojego kryzysu, jako starostką była bez wiele lat. Pamiętam dyrektor ci rozmaitych do domów kultury i zdyfu mi się, że prawie jeśli idzie o kultura, to tyle w większości instytucji w gardach są równak białci, łysterów. To, co by można było zauważyć, to że czasem ma na wsach na łegle ten patriarchat może być widzieć bardziej przy tiremie kościelnym, albo przed tym, że no, białci są łybliki w ruch na KGW, jeść do dzysy, nie? Że jak wchydają na scenę na bina łebcia z dożynków chłopi i białci, to i chłopi są w ruchnach od strażaków, od łegnieży, to są mundury z tyma sznurkoma na ramionach, a białci iść czasem ma w tych fartuchach, tak jak one by bo przyszły. One mają być taką dekoracją pewną. I to jest coś, co je widzieć, ale jakby są nie zgodza z tym, że białkom je drągłe bez liderkoma. Nie, one są bardzo często liderkoma. Mamy umawiający szołtysków prawie. Te białci, ja ci nawet są w KGW. Nawet jeśli noszą te ruch na świetlecowie, jak to niechterne gadają, jeśli dla nich są ważne, bo tak manifestują swoją wernotę, to i niech je noszą, i to jest fajne. Te białci ciążce nieźli w tych fartuszkach, chodzą z laptopoma i piszą projekty do dofinansowania do rozmaitych instytucji. I to, co my widzimy, co te białci w tych wsach robią, to są rozmaite kursy, rozmaite wyjazdy. I bardzo często rozgadą z rozmaitymi karnoma wieścich gospodyniów. I to, co my widzimy na tych dożynkach, albo to, co prezentują media przeleżnoce rozmaitych świąt, tych zimłowych, albo tych na zimku, to jest lenowy im, gdzie ich robotę. One sobie zajmują też tym, żeby móc jechać busa do spa, żeby sobie odetchnąć. One sobie rozumieją ugadać na Nordic Walking, one rozumieją zrobić zumba, albo zumba kasiepską. Ja nie widzę na kasiebach tego, żeby kasiebizna w jakiś osobliwy sposób pielęgnowa to, żeby te białci były zakwokone i sedzały leno w checiach. To jest łebrys, jaci wedle mnie nie jest prawdziwy. To znaczy, to nie jest tak, że kasiebizna to jest coś, co sprawia, że ta rola białków jest mniejsza. Ja bym rzekła, że często apart. To może spróbujmy teraz zrobić drugą skrajność. W kasiepści kulturze widzę na przykład kryzys chłopskłesce, bo o tym są też w mediach bardzo wiele godą ostatnio, o czymś takim jak kryzys chłopskłesce. Jestem gazetnikoma, tej pewno nie wypędno ma komentować rozmaitych sondażów wyborczych, ale widzę je, że w całej Polsce. Nie wiem jeść i ty też nie wiesz, jak to widzę
po relacjach dochody mocno do głosu opcja, jaką proponuje rozrzeszenia dla prawdziwych chłopów. I nie wiem, czy cząstcy, ale gwes na Kasiebach tyś jakiś procent młodych knepów, bodzesików, tym drodzi dla se. Ale zdywym jest to, że Kasiebizna, którne je od samego zaczątku, jak ty idziesz do szkoły i ce pytają, kłegum to jest. I nie je zanaleźni, czy to są przedstawisz jako łena jej, czy łen jemu, czy jejem, to nie jest ważne. Kasiebizna, jak od samego zaczątku zadywicy to pytanie darch, a w kół, to jest coś, co bodze sprzyjało temu, żebyś ty sobie to pytanie zadywił i rozumiał na nie odpowiedzieć, nie leno w kontekście kasiebskwesce, ale w kontekście ciebie jako człowieka na łegle. I to jest coś, co pomyga w zażegnywaniu kryzysów rozmaitych. To jest moje zdanie. To teliłe patriarchalizmie, bardzo często on tyś w jednym zdaniem wymieniwany skwescoła i następny stereotyp to taki, że meka siebie w siatce w 100% jest katoleka ma i tak po prawdzie, jeśli ktoś nie jest katoleka, to przestowo tyś bez kasiebą i w drugą stronę. To nie jest prawda. To jest jedna rzecz. Kiedyś jeden mądry Kasieba z Kasiebsko-Pomorskiego Zrzeszeni w wywiadzie mi rzekł, Kasiebi są taci, a taci. I tak jak my mamy rozmaity rzekle na Kasiebach, że nie my Kasieb bez polenia, bez Kasieb polści, każdy wywiad z polści perspektywy zaczyna są przywołani ti prawie rzeklene, bardzo często zresztą lechłe przepisune, bo nie wiem, czy my jest zauważone, ale w ostatnich tekstach na stronach internetowych są często pojawia, że płewtyżył to tu na ubram. Płewtyżył to tu na ubram, ale autora tych słowów był Derdowści. I uważam, że zamiast ti rzeklete, my by mieli równo często gydać Kasiebi są taci, a taci. I to jest piękne i mają do tego prywłe. Ta katolickość jest mocno zrzeszona z kasiebizną. Choć lebedle te, że bez wiele lat wśród tych placów, jak ci wpuściwały ta kasiebizna w piersi redzi i dały jej sadnąc w te piersi redze, była też ta remio kłescelne. To tu były te kasiebścimsie i tak dalej. Ale to nie jest tak, że trzeba być katoleka, albo że trzeba być religijnym, że trzeba być wierzącym, żeby być kasiebą. Bo są żmeledzy, które żyją inaczej i to, że nie chodzą do kościoła, je ich kasiebskwesce, niczego nie odbierze. Jakby gwes sobie tyś dzysy nie mogła określić jak człowieka specjalno religijnego, co wiedno barnia tego, żeby ledze mogli realizować swoją wernotę tyś bez rozmaitej kościelnej rytuały i co w czym jest tyle wychłowany, bo to ty się dzelichił wernotę nawet jak ją, bo ziemi nie wiezią, ale bardziej socieją należnikom a po wspólnotę. Nie wiem, czy to ma sens, ale jeśli te sobie wyobraziły na przemiór bez całej rzeczy, że twój zdenk, twój slep bodze wyzdrzył tak, a tak i że to bodze w kwestcele, to nawet ka przyjaciół z twoim ładeństwem, spytku wiary i tak dalej, skórno ciebie nikt nie pyta łebcia z wychływani, czy ty chcesz być tak wychływany, czy nie, to jakby to jest też twoje prawo, żeby tak tą swoją juwernotę realizować i w tym kwestiele wziąć ten slip, ale to jest moje zdanie. Ale jeśli idzie we wrócenie do tego, czy kasieba musi być katolika, nie musi. Jak na wiele wsach, tak tyś na kasiebścich wsach, procent tych chodzących do kościoła je weź jak w miastach, ale jak w wiele miastach, tak tyś w kasiebścich miastach, spedy wydywam jest z równą wiele innym placom w Polsce chudkwescum. Albo może nie chudkwescum, ale tempa. Myślę, że to by było lepsze słowo. Jest kwestie polityki, bo ja przynajmniej spotykam często z takim
Może rzec emocjonalnym szantaża na zasadzie, jak to jest kasieba, to nie możesz popierać tych spisów, bo oni to by chceli wszedł ciemniejsze z Nowekuńciec. Albo w drugą stronę, jak to jest kasieba, to nie możesz tych bezbłędnych ledzy z PO, które chcą nas Niemcom sprzedać, bo doch my z Niemcami cały wieci biotkwewele i nie możesz teraz ich popierać. To co tyś spotykasz z takim szantaża na zasadzie, to jest kasiebka, to musisz mieć stacie, a taci polityczny pozdrzadk? Bardzo często z tym spotykam. To znaczy tak, wert je, żeby my czytali w jedno programy wyborci i może też łebrochłewele na wiele podejść tego, bo oni się ugrupowani, nie wiem, do polityki regionalnej, czy mi się znowu na łegle, jesteś za groźbą dla mojej tego dzela mnie, albo w całości, bo to też nie jest jednorówne. Ja ci je kasiebści. Ale jest z tym jedno spotykam. I to, że ty czujesz, że ty nie możesz głosować na tego, jak na kasieba, to jest jedna strona tego, ty przemłoce, tego szantażu, a drugą stroną jest wiesianie tych wielkich transparentów przed każdym kandydata z hasła kasiebi weleją na tego i tego. Albo kasiebi w jedno z tum a tum. Niechterny kasiebi ale tak jak nie mamy jedne polityczne kasiebści partie, wedle mnie na ścieżce, tak my też nie welujemy w całości za jednym człowieka. My jesteśmy w tym wszystkim rozmaity. I w jedno przy tych welenkach warto pamiętać, że tak jak teraz ci wszyscy ledze do nas przyjeżdżają, tak po welenkach równo skądka ten człowiek, czy ta człowieczka, co do bądze je. Taki ma po tych welenkach bądze na kasiebę tak samo dalek, jak było na 3-4 lata przed. I ja tych drogów nam nie obiecala, jakby tych drogów nie nazwele. I przeleżnoce tych welenków rozmaitych, warto, żeby my prosto sobie mogli zdrzec nawznujno sąsiadowi w twarz. Jakby to jest najważniejsze. Tak jak nie można narzeknąć, że w siatce płele się głosują tak i że to nie jest richtig płelecha, jak ty głosujesz na tego i tego, albo na to i na to, tak samo szkodliwe to jest przeleżnoce kasiebów. Mamy balony, pora mitów, pora stereotypów przełełuny i myślę, że jest wiele bez innych nalazło. Ale czasu kończyć nasza rozmowa szkoda, ale bardzo jest niejedna leżność. Bardzo dziękuję naszym gościom dzisiaj Tatiana Slowi, gazetniczka i dzejorka. Bóg zapłać. Bóg zapłać. A wa nie zabłądzę tym, żeby komentować, piszcie ci stereotypy na tym akasiebów płetykota, jak próbuje ta z nima biodkływać, czy wchodzą ta w dyskusję, czy może dowo ta sopłeku, to wszystko jesteśmy bardzo ciekawi tego, piszcie w komentarzach, dawaj tapaje w górę, pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał i dawać światu do wiedzy, że kasiebści media rozwijają się na YouTube. Do usłyszenia. Studio Kasiebe i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. A, ja wiedzę, na co ty dziś. Mesorech tejemy na lato z Dobrzyńcą, Kuelchani we Wielgi Wsi, Solarium, a tyś biele zna i bade bukse. W Kasiebe i Świat wsiedkłe dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownie Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiebści Media.